Үтүө киэһэнэн эпиргэ Саха сирин информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Дьокуускайга Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петровтуун бырастыыластылар. Сунтаарга быйыл алтыс төгүлүн бастакы куһу бултаабыт дьону билиэтээтилэр. Саха Республикатын күнүн көрсө Горнай улууһугар историябыт инники кэскилбит бырааһынньыктааҕы киэҥ тэрээһин ыытылынна. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэнин көмөнү оҥорор киин иһинэн оҕолорго сэргэх тэрээһин ыытылынна. Таатта улууһун дьоно бу күннэргэ ГТО-ну туттардылар. Дьокуускайга Арассыыйа Дьоруойа Алексей Петровтуун бырастыылаһа аймахтара, чугас дьоно, бииргэ улууспалаабыт доҕотторо, бырабыыталыстыба бэрэстэбиитэллэрэ, биир дойдулаахтара кэллилэр. Дьоруой тиһэх суолугар атаарыы сиэригэр-туомугар Ил Дархан Айсен Николаев сырытта. Кини дьиэ кэргэнигэр дириҥ кутурҕанын биллэрдэ, итиэннэ бойобуой сорудаҕы толорууга хорсун быһыытын, күүстээх санаатын бэлиэтээтэ. Алексей Петров хас да кимэн киириигэ кыттыбыта, бүтэһик киирсиитигэр улаханнык бааһыран да баран, аҕыс күн устата кыргыһыыга ылыллыбыт позицияны соҕотоҕун кэриэтэ туппута. Дьоруой төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү улууһун Маҕаас нэһилиэгин Харбала сэлиэнньэтигэр көмүөхтэрэ. Сахабыт Республиката барыгы Үөһээ Бүлүү улууһугар кутурҕан күнэ буолла. Ол курдук Российскай Федерация Геройа Алексей Рафаэлович Петров тиһэх суолугар атаарыы күнэ бэйэтэ киһи быһыытынан тохтөһүрдээх, хорсун санаалаах, бэйэтин аһаҕас майгылаах, хахылыы тыыннаах уол этэ. Ол курдук бу анал байыаннай операцияҕа бэйэтин харыстаммакка дойдубут Улуу Россия туһугар оттон киирсэн Российскай Федерация саамай үрдүк ааттаах герой аатын ылан кэлбитэ. Аҕа дойдуну көмүскээччи пуонда Саха сиринээҕи салаата бойобуой дьайыы бэтэрээннэригэр байыаннай сулууспаттан уһуллубуттарга, итини суорума суолламмыт байыастар дьиэ кэргэттэрин чилиэттэригэр уонна сураҕа суох сүппүт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү быыстала суох ыытар. Социальнай координатордар 11 тыһыынчаттан тахса өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун арыллыллар, сүрүн болҕомто сураҕа суох сүппүт байыаннай сулууспалаахтары көрдөөһүҥҥэ ууруллар. Ол курдук кинилэр чугас дьоннорун кытары ыкса ситими туталлар, көрдүүр картаны оҥороллор, ДНК матырыйаалын босхололлор. Анал байыаннай дьайыыттан эргиллибит дьоҥҥо араас өрүттээх өйөбүл көрүллэр, ол иһигэр дьарыктаах буолуу кииннэрин нөҥүө үлэни булаллар. Ол курдук быйыл 74 байыас араас салааҕа үлэҕэ киирдэ. Гаас оһохтор, ууну сылытар аппарааттар холбонон, улахан котельнайга тыас-уус биир кэм куугунуур. Степан Амонов хабыр хапсыһыыларга тааҥка тоҕута ытыалыырын, снаряд дэлби эстэрин эт кулгааҕынан истибит буолан соччо мэһэйдэппэт. Икки хоно-хоно дьуһуурустубаҕа тахсан төгүрүк суукка сылдьар. Теплоэнергия тэрилтэҕэ балаҕан ыйыгар үлэҕэ киирэн, оттук дьыла этэҥҥэ түмүктэннэрэр диир. Күҥҥэ түөртэ температура бэриллэр гидрометстанциялар. Онно ол температуранан тэҥнээҥҥин оһоҕун күүһүн көннөрөн биэрэҕин бу. Хаас температура халбаҥныыр элбэх эбит. Олор плюс 10 дииллэр, онтон киэһээтин минус 5 диэн ааһаллар, 15 температураны манна хамнатыаххын наада буолаалар. Онто куһаҕан. Оттон кыһын үчүгэй диэн ол минус төрдөн 2, минус төрдөн 4 иннин, иккинэн үһүнэн халбаҥныыр градус. Онто үчүгэй. Степан Ийэ дойдутун туһа диэн иллэрээ сыл Запорожьеҕа киирсибитэ уонна хаҥас атаҕын таптаран эргиллибит. Инньэ гынан ыараханы сүкпэт-көтөхпөт үлэни туоһуласпыт да, табыгастаах көстүбэтэх. Ол онтон иҥнэн хаалбакка, дьарыктаах буолуу киинигэр учуокка туран, бастайааннай үлэ көстүбүт. Байыаннай дьайыыттан төннүбүт дьону үлэнэн хааччыйаары тэрилтэлэргэ квота ыйыллар. Холобур, 100 үлэһиттээх тэрилтэҕэ үс бырыһыана анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа буолуохтаах. Ол быһыытынан быйыл түөрт ый иһигэр 74 байыас араас салааҕа үлэҕэ киирбит. Күн бүгүн нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ реестр оҥорор. Ол буолан ханнык тэрилтэлэр төһө киһини ханнык вакансияларга үлэҕэ ылыахтарын сөбүнэн күн бүгүн ол реестрбыт үс тыһыынчаттан тахха вакансиянан туолан турар. Ону таһынан буоллаҕына тэрилтэлэр собо кытылаахтарын үлэҕэ ылыахтарын баар буолтарына биһи буоллаҕына 200 тыһыынча суммаҕа дылы субсидия биэриэхпитин сөп. Сорох киһиэхэ үлэ көһүннэҕинэ аны идэтэ дьүөрэлэспэккэ моһуоктуур. Оннук түгэҥҥэ кылгас болдьохтоох курстарга босхо үөрэнэр бырааптаах. Степан Амонов эбии уһуйуллан гаас оһохтору үлэлэтэр оператор идэтин баһылаабыт. Биир ый курдук үөрэммитим. Онон уже стажировка ааһаммын манна внутри Манна внутренний экзамен эми туттарыахха наада. Онно маастардар эмиэ үчүгэй буоланнар, көмөлөһөннөр, хайааннар улахан кыһалҕа да туттарбытым экзамеммын. Анал байыаннай дьайыы уотун ортотунан ааспыт киһи Сунтаартан төрүттээх үс оҕолоох ыал амарах аҕата үтүөнү торумнанан олоххо киллэрэр дьүккүөрдээх. Үрдүк үөрэххэ киирэммин, даже үрдэтиниэх маарабын. Оператор да дьиэ курдук маастардыахпын иһин баҕа баллар. Ол иннинэн бетонщик этим, пекарьдыы да сылдьыбытым, повардыы да сылдьыбытым. Дьиэ тутуутугар элбэх үлэлии сылдьыбытым. Төрөөбүт дойдуга таптал, сөҕүрүйбэт диэн этии Степан Амоновка сыһыаннаах. Ханна да тиийдэр сырыттар төрүт сиригэр курдаттыы тартарар. Ол да иһин кытаанах киирсиини туораан билигин тиргиччи үлэлиир-хамсыыр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Артюмен Ноговицын, Дьокуускай. Республикаҕа бар кыһыҥҥы өрүс суоллара сабылыннылар. Бу туһунан республика транспорга министрэ Владимир Сивцев иһитиннэрдэ. Билигин Уус Куйга Казачья Кириэстээх кыһыҥҥы суол үлэлиир. Манна тимир көлөҕө 30 тоннаҕа диэри хааччахтааһын киирэн турар. Суол учаастагы ыам ыйын 10 күнүгэр диэри үлэлиэ. Өлүөнэ, Алдан уонна Бүлүү өрүстэргэ салгын сыттыктаах судноларынан дьону таһыы тэриллэн турар. Дьокуускай Аллараа Бэстээҕи ардыгар дьону таһыыга 30 судно үлэлиир, тарыып икки аҥаар тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр. Атын өрүстэр туһунан кэпсиир буоллахха, Бүлүү бөлөх оттон эмиэ биирдии-иккилии суднолар бааллар. Хас бу Үһээ Бүлүүгэ, Ньурба Күндээдэҕэ, Сунтаар Кирэстээххэ. Ол курдук өссө переправаттан биһиэхэ Алдан өрүскэ, Мигин Алдан участокка переправаҕа эмиэ бу биир индивидуальный переправатель үлэлии сылдьар. Онно киниэхэ үс подушкалаах. Погода мууспут хайдах аһарыттан барыта тутулуктаах буола, гидрологическай обстановкаттан Ол курдук оттон ситуация ыарыыр күннээх буолатын биһиэхэ вертолеппут именно бу Нижний Бэстээх Якутск маршруткаттан үлэлиир эмиэттэн булаҥҥа бар. Социальнай мэктиэ үлэ дуогабарыгар суруллар. Республикатааҕы үс өрүттээх хамыһыйа үлэҕэ уонна социальнай сыһыаннаһыыга мунньаҕа буолан ааста. Ол түмүгүнэн Саха сирин бырабыыталыстыбата итиэннэ профсоюз федерацията үлэ биэрээччилэр эрэгийиэннээҕи холбоһуктарын кытта 2028 сылга диэри сөбүлэҥ түһэристилэр. Докумуоҥҥа Ил Дархан Айсен Николаев стратегическай ыйаахтарын пууннара сурулунна. Бу сөбүлэҥ үлэһиттэргэ тарҕанар икки саҥа хайысхатын бигэргэтэр. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ өйөбүл итиэннэ доруобуйа харыстабыла. Биһиги республикабыт Ил Дархана бэҕэһээ быһа эпиир кэмигэр эппитэ бу сөбүлэҥ уратыта диэн биһиги тэрилтэлэрбит элбэх оҕолоох ыал ахсаанын уонна бу тэрилтэлэргэ үлэлиир ийэлэри, аҕалары өйөөн социальнай политиканы ыытыахтаахтар, онно туһаайыллыахтаах кини үлэлэрэ диэн онно учуоттааммыт биһиги бу түһэрсиллибит сөбүлэҥмитигэр элбэх оҕолоох ыалы, ийэлэри, аҕалары өйүүр араас социальнай гарантиялары киллэрдибит. Ньурба улууһугар сааскы кус болдьоҕо саҕаланна. Муус устар 25 күнтэн Ньурбаҕа угуйук кустаах сааскы бул саҕаланан булчуттар үөрүүлэрэ үгүс. Ньурбатааҕы экология кэмитиэтин үлэһиттэрэ сааскы кус саҕаланан сэрэтии үлэтин ыыталлар. Булт диэн баран муннукка таабыт эт бэртэрэ сааскы кус саҕаланарын устар кыһыны быһа күүттүлэр. Быйылгы сааскы кус муус устар 25 күнүттэн саҕаланна. Улууска халлаан күүскэ хатаан турар буолан, кус маныыр уу кэмчи, ол да буоллар сезон аһылларын өр күүппүт эр дьон хайаан да кус маны киирдилэр. Онто биһи бу аһаҥа дьыл кэнниттэн уже бэлэмнээн киирэн барар буоллахпыт. Эр киһи буолар быһыытынан бары уже аһаҥа дьыл буолла даҕаны уже буолан бүттэ даҕаны уже куспутугар бэлэмнээн киирэн барар буоллахпыт. Күүтүүлээх туохпут арыллыы кус арыллыыта хааланна. Барыгытын бу саха сирин булчуттарын уонна кусчуттарын туоһулаан туран эҕэрдэлиибин. Баай-байынан куруук күндүлүү турдун. Сааскы кус саҕаланыаҕыттан экология инспектордара булт быраабылатын тутуһууга сэрэтии үлэтин ыыталлар. Рейдэҕэ тахсан көрсүбүт булчуттарыгар булт быраабылатын кэпсиир листовкалар түҥэттилэр. Уонна оттон биллэн турар булчуттар докумуоннарын бэрэбиэркэлииллэр. Иһин биир хаха киһитэ эр киһи биир бултуур, булдугуттан булдунан олорон кэлбит буолар. Онон иһин биир бастатан туран биһиги булчуттары эрэтэр үлэни ыытабыт. Оннугунан бу памяткалары түҥэтэбит уонна көҥүл ылалларыгар барын уже илии баттаан эрэтиллэн сылдьаллар. Оттон таһынан бу кэрийэ сылдьабыт дьон уонна туларыйгаҕа хоромньу таххыбытын туһугар маннык профилактическай даҕаны уонна контрольно-надзорный мероприятие барар буолла дии. Бу хаҥаһа халанна диэххэ наада. Дьылбыт хойутаан иһэр. Инньэ гынан бу булчут аҕыйах. Бу бүгүҥкү түмүгүнэн. Мантан хыл диэн истэҕин аайыттан биир маннык эрэйдиэтэй тэрээһиннэр бара туруохтара. Статистика көрдөрөрүнэн булт быраабылатын кэһии биллэ аччаан иһэр. Манна бу курдук сэрэтэр үлэ сөптөөхтүк барара төһүү буолар. Онон инспектордар тиһигин быспакка рейдэлэргэ тахсан нэһилиэнньэҕэ булт сокуонун тутуһууга уонна уоттан сэрэхтээх буолууга быһаарыы үлэтин ыыталлар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Сунтаарга быйыл алтыс төгүлүн бастакы куһу бултаабыт дьону бэлиэтээтилэр. Бу тэрээһин аатырбыт булчут, адьырҕа кыыл бултааһыҥҥа улахан уопуттаах Валерий Прокопьев сырдык эриэһигэр ананар. Быйыл саас хатааһыннаах буолан кусчуттар көтөр кынаттаахпыт хойутуо диэн мунаахсыйбыттара. Ол эрээри айылҕа бэйэтин кэмигэр уһуктан сааскы бастакы кустар кэмигэр кэллилэр. Үгүс булчут иитиэх куһунан угуйан мааны көҕөннөрүн ылан байанайдаах буоллулар. Кустарыттан утуусу бу уочаратынан кэлэллэр, холобура бу көҕөн хака хэригэр аан бастакы кэлэр куһунан буолар, ол кэнтэн моонньоҕон, чөккөөкү, ол курдугуттан бу кусчуттар хаамай күүтүүлээх баҕалаах кустарынан буолар. Күрэххэ куһу аҥардас бултааһын эрэ буолбакка, булт быраабылатын тутуһуу уонна түгэни видеоҕа, хаартыскаҕа үйэтитии ирдэнэр. Тойбохой кусчута бары ирдэбиллэр тутуһан, дьүүллүүр сүбэ биһирэбилин ылан бастаата. Чэ бу куспут буоллаҕына хаска кэллэ диэххэ сөбүй түөккэ биллибитэ холобур бэйэтэ түөттэн биллэн инньэ түөттэн биэскэ дылы биэс ааһыар дылы элиэтээн олох түспэт кэлэн түһэн биэрбэт түһэн ытыахпыт тиһэн ааппыт онтон кэтэһэн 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 чэбитэһик уһугар ыксааммыт хайаатах күөрэтэн ыттыбыт. Атыыр көҕөнү бултааһыҥҥа икки бастыҥ булчут бэлиэтэннэ спонсордар туруорбут сыаналаах бириистэрэ уонна анал кус бэлиэлээх значоктар туттарылыннылар. Бу күрэх Балаһунтарбыт нэһилиэгин улахан булчут наатынан буолар Прокопьев Валерий Алексеевичтэн бу кини бэйэтэ уола спонсордаан, хайаан көмөлөһөр уонна то биһи манна махтана этибит биһиэхэ спонсордаабыт тэрилтэлэргэ улуус фондатыгар, Сунтаар Селитка уонна Альфа центрга. Тойбохой Караколуһуннааҕар бүгүн хассыарда биэс чааска бултаммыт көҕөнү туттарарбыт. Спасибо, тоҕолоом, кэлэлэ. Күрэх саамай долгутуулаах түгэнинэн булчуттар сааскы бастакы бултарын нэһилиэк кырдьаҕас олохтоохторугар анаатылар. Ытык кырдьаҕастары бастакы куһунан күндүлээһин бу көлүөнэ ситимин сиэр-туом тутуһулларын туоһута. Вот куһукар бутаамнар аахтабат улахан баһыыбалары куччутум да Хылын аайы куска кэтэһэн-кэтэһэн таххабыт. Онно быйылгы кус сезона это үрдээх туох диэххэ наада били ураты оҕус буолла миэхэ отой. Ону бастакы кус бултанан игин уонна өссө булпун ити Хунтаарылыктооҕор кыдьаҕаска ити бэлэх ууммуттан өссө Уопсайынан үөрдүм диэххэ наада. Бу түгэн булт култууратын үрдэтэр уонна эдэр көлүөнэни айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһарга иитэр суолталаах Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Саха сирин үлэ династияларын бочуоттаах кинигэтигэр уон саҥа дьиэ кэргэн аата сурулунна. Бу түү үгэс уонтан тахса ыһыланнара өттүгэр төрүттэммитэ. Үлэ династиялара диэн хас эмэ сыл ардыгар үйэлэр дустата биир эйгэҕэ үлэлээн кэлбит, талбыт идэлэригэр бэриниилээх хаалбыт дьиэ кэргэттэр ааттаналлар. Бу сырыыга кинигэҕэ араас хайысхаттан промышленностан, авиация салаатыгар, үөрэхтээһинтэн култуураҕа тиийэ үлэлээбит дьиэ кэргэттэр ааттара сурулунна. Кинилэр уопсай үлэ ыстаастара 123-тэн 517 сылга диэри тиийэр өһөхтөрөр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бочуот кинигэтигэр киирбиттэрин туоһулуур сертификат туттарылынна. Тоҕус киһибит барыта уоппар правалаах, тэрилтэлэр үлэлээбиттэрэ, ону көрдөрөммүт дьэ бу Пономаревтар трудовой династияларыгар тиксэн турабыт. Династия трудовая диэн суолтата улахан, бу олох республика биллэр аат суол. Оттон биһи үөрэбит эрэ буолла. Бу мантан сылтаан биһи биһитини көрөн ыччаттарбыт, оҕолорбут алгыы биһитини утумнаан эмиэ үлэлээн-хамнаан республиканы сайыннаран, улуустарын сайыннаран аатырыахтара диэн санаалаахпын. Саха Республикатын күнүн көрсө Горнай улууһугар историябыт, инники кэскилбит бырааһынньыктааҕы киэҥ тэрээһин ытылынна. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Өрөгөйдөөх күн республика сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах улуу дьоммутугар сүгүрүйэн ини-бии Сэмэн уонна Софрон Даниловтар пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруттан саҕаланна. Бүгүн биһиги бу ытык дьоммутугар махталбыт бэлиэтин өрө күүрүүлээх үлэнэн-хамнаһынан, бастыҥ билиинэн-көрүүнэн көрдөрөр ытык иэстээхпитин бэлиэтээн эттилэр. Автоледи түмсүү массыыналара саха былаахтарын өрө анньынан, бөһүөлэк киин уулуссаларынан субурустулар. Кэннилэриттэн сахалыы сахалыы таҥастаах улуус дьоно Кыайыы болуоссатыгар сэлэлээн хааман, өрөгөйдөөх күн суолтатын үрдэттилэр. Саха норуота билигин урукку өбүгэлэрбит таҥастарын-саптарын тутан, бүтүннүү культурабытын, оһуохайбытын, олоҥхобутун өрө тутан, билигин биһиги наһаа сайдан, наһаа үчүгэйдик олорор кэммит. Уонна наһаа үчүгэйдик сайынныбыт. Саха норуота өйдөөх, саха норуота тулуурдаах, саха норуота барыны бары сатыыр, саха сатаабатаҕа суох. Биһиги убайдарбыт Ойуунскай, Бараахап, Мегажевскай, Степан Баһылайап, онтон да атын убайдарбыт биһиэхэ бу саха автономиятын төрүттээннэр биһиги кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт, биһиги салгыы дьоллоох, эйэлээх олоҕу олорорбутугар, Сахабыт сирэ сайдарыгар сүҥкэн улахан кылааттарын киллэрбиттэрэ. Онон бу өрөспүүбүлүкэ күнэ биһиэхэ отон биирдэ кэлэр олоххоттон саха буолан сандаарыхайыҥ, киһи буолан килбэйиэхэйиҥ, Сахабыт сирэ барахсан үүнэ, чэчирии сайда туруохтун. Биһиги киэн тутта кэпсиибит. Бу Саха Республикатын төрүттээһинигэр эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит биһиги Семен Софрон Даниловтарбытынан ол курдук республика өрөгөйүн ырыатын тылларын айбыт Савва Иванович Тарасов курдук биллиилээх дьоммутунан олуһун киэн туттабыт. Уонна бу судаарыстыбаннаспыт инники күөҥҥэ тахсарыгар толук уурбут Баһылай Баһылаевич Пилиппев эмиэ үтүө тылларынан ахтабыт. Уонна бу Горнай улууһуттан төрүттээх биһиги биир бөдөҥ дьоннорбутунан Афанасий Николаевич Осиповунаан, Макар Макарович Яковлевнаан киэн тутта кэпсиибит. Саха норуотун сайдыытын көрдөрөр дириҥ суолталаах үөрэх баар бараммат баай театрализованнай дьүһүйүү үгүс дьону сэҥээрдэ. Оһуохай норуоппут үйэлээх баайа, Горнай улууһун добун оһуохайа үгүс дьон сүргэтин көтөҕөн хойукка диэри түмтэ. Аида Ноговицына, Горнай. Эмиэ Республика күнүн көрсө Хаҥалас оройуонун Покровскай куоратыгар сахалыы уонна нууччалыы тылынан суруллубут аан бастакы аадырыстаах таблица республика норуоттарын тылын-өһүн үйэтитии иитинэн турда. Онуоха маҥнайгы таблица култуура, устуоруйа уонна духовнай нэһилиэстибэ харыстабылыгар сүҥкэн кылааттаах Эни Бексинофонтовтар улуусталарга турбута өссө улахан суолталанна. Хаҥас өттүгэр үс хотойуута кэм-кэрдии ситимин бэлиэтэ, көҕүлээччилэр бөлөхтөрө улуус сайдыытыгар туһуланар Уопсастыбаннай үлэни өссө да салгыыр былааннаах. Бу бастакытын Покровскай куоракка ини-бии Ксенофонтовтар уулуссалара диэн дьиэлэргэ уһуруллар табличканы кэлэн арыйдыбыт. Дизайнер кыыс эппитинэн, бу буоллаҕына үс хотой көтөн иһэр эбит. Мин билэрбинэн бу Хаҥаластан булуллубут ытарҕаттан уруһуй буолар. Ити ол табличкаҕа көрөр курдук ити үс хотой биһинникибит, билиҥҥибит уонна ааспыт кэммит диэн туоһулуур. Быйылгы үөрэх дьылыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 4 тыһыынчаттан тахса бюджет миэстэтэ көрүлүннэ. Университет приемнай хамыыһыйата компанияҕа бэлэмнэнэр, компания үлэһиттэрэ быйылгы тутарсыга конкурс инники сыллардааҕар өссө тыҥааһыннаах буолуон сабаҕалыыллар. 11 кылаас кэнниттарсааччылар биир кэлим экзамен алын баалын үрдэтиигэ эрдэттэн үлэлэһиэхтэрин аатын этэллэр. Холобур, омук тылыгар боруогу 10 баалынан үрдэппиттэр, онон билигин түөрт баалга тэҥнэстэ. Маны тэҥэ орто анал кыһаларыгар туттарсыыга эмиэ кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук билигин оҕолор бэйэлэрин профилларынан туттарсар буолуохтара. Эбэтэр биир кэлим экзамени туттараллар ирдэнэр. Быйылгы приемная кампания бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн саҕаланыаҕа. Ол бакалавриакка, специалитекка, орто үөрэххэ магистратураҕа туттарсар абитуриеннарга от ыйын 25 күнүгэр диэри биһиги докумуоннары биир кэрим экзаменан туттарса абитуриенттан документ тутабыт. Бу бюджетный места киирэр буоллахтарына, оттон биһиэхэ бу туох диэн баар хас да направлениеларга, холобур творческайдарга, физкультурнайдарга дополнительный экзамен туттарыахтарын наада, творческай эбэтэр профессиональный. Онно киирэр буоллахтарына докуменнарын отуйунан тоҕус күнүгэр диэри туттарыахтарын наада. Бу бюджетный местэ киирэр буоллахтарына. Уонна атырдьах ыйын бүтүүтүгэр диэри биһиги бу төлөбүрдээх үөрдэххэ докуменнары тутар буолуохпут. Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо сэргэхтик кырдьаллар, сэргэх олох диэн биэһэн саастарын ааспыт дьон кулууптарыгар устар бөлөхпүт сырытта. Сэргэх олох уопсастыбаннай кулууп Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын иһинэн тэриллэн үлэлээбитэ сыл аҥаара буолла. Кулууп барылын ааптарынан Варвара Николаевна Новогодина буолар, кини көрдөһүүтүн ылынан Павел Аммосов салайааччынан үлэлиир. Бу кэм устата кулуупка олус элбэх тэрээһин ыытылынна. Ол курдук бу биһиэхэ үһүс саас түмсүүтэ буолла дии оскуолата оскуолата бу биһиэхэ кэлэннэр бу сэргэх олохторго оттон би саҥа дьоннору биһи уосайынан дьиэлэригэр олорон хаалбаттарын диэммит бу ыҥыраммыт маастар-кылаастарга киллэрэбит. Маастар-кылаастарга бу кэлэннэр биһиэхэ бу иистэнньэҥҥэ үөрэтэллэр. Да бу кыһыны буолан оннук курдук расписание таһаараммыт оннук үлэлээн кэллибит. Кулууп сүрүн сыалынан аҕам саастаахтары сааһырыы суолугар үктэммит дьону дьиэлэригэр бүгэн олорботторун ситиһии буолар. Манна саастаах дьон олус сэргэхсийэллэр. Олорбутум олох буотун ыраатта. 25 сыл олордум ээ. Үлэтэ суох. Сиэннэрбин көрөбүн, оҕолору көрсөбүн, инньэ гынаммын оннук олоробун. Онтон дьарык буламмын бу сэргэхтэргэ сылдьаммын сүрдээҕин абыранным. Ону таһынан элбэххэ, туһалаахха үөрэнэллэр. Дуобаттыыбыт, аахматтыыбыт. Холобура бу аахматы бүгүн бэйэм оҥорбутум. Саахматтары оҥоһуктары оҥоробут. Күрэхтэһэбит, ыллыыбыт. Холобур, аратаангынан өрөрү кулууп чэлиэттэрэ биһирээбиттэр. Бу манна билиҥҥи хаамай туох буолалаах билиҥҥи үйэ маннык хас биирдии хаһаайкаҕа, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ маннык баар буолуон баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ кэрэни кэрэхсии үчүгэй үксэтэ туруоххарын диэммин. Бу маннык син элбэх киһини үөрэттим. Уонна киһи барыта сатыаҕын сөп. Главное баҕа санаа наада. Онно кэлэ турун, сэргэхсийэ турун бу сэргэх олох тэҥҥэ кэлин. Онон кулууп чилиэттэрэ түмэл урукку балаҕанын сөхсүтэн, онно түмсэннэр, күө-дьаа буоланнар чахчы да сэргэхтик олороллор. Айаан Болокутин, Петр Гуна, Владимир Копырин, Уус Алдан. Үөһээ Бүлүүтээҕи Иван Седалищев аатынан дьиэ кэргэҥҥэ көмөнү оҥорор киин иһинэн оҕолорго сэргэх тэрээһин ыытылынна. Өбүгэбит аптаах хоппото диэн бырайыагы оҥорон былыр саха киһитэ хайдах олорбутун көрдөрдүлэр уонна кэпсээтилэр. Манна икки хоппо баар, бастакытыгар өбүгэлэрбит олохторо-дьаһахтара көстөр, балаҕан иһигэр туох баара, тэлгэһэҕэ кыһыннары-сайыннары туттар маллара көстөр. Онтон иккис хоппоҕо остуол оонньуулара уонна хамсаныылаах оонньуулар мунньуллубуттар. Хас биирдии оҥоһук барыта илииннэн, отунан, талаҕынан, туойунан, маһынан таҥыллыбыт. Бу хопполору уһуйаан да оҕолоругар, оскуола да үөрэнээччилэригэр интэриэһинэй гына кэпсииллэр, саҥа билиилэрин тургутан көрөн оонньотоллор. Оҕолорбут ынырык көхтөөхтүк кытыннылар. Биһиги кэпсээбиппитин отой барытын интириэһиргээн, отой бэйэлэрэ губка курдук отой иҥэринэ олордулар. Онтон бүтэһигэр мероприятие бүтэһигэр ити таабырыннарынан киирдибит түмүк оҥорорбутугар. Онно биһиги бу кэпсээбит темабытыгар төһө тугу билбиттэрин билээрибит, онтукайбыт оҕолорбут таабырыннары отой үчүгэй баатык эппиэттээтилэр, үчүгэй баатык сыһыан сылаас баайдык ааста мероприятие. Таатта улууһун дьоно бу күннэргэ ГТО-ну туттардылар. Саҕалыы ханна ГТО-ну уһулуччу бастыҥнык туттарбыттарга кыһыл көмүс бэлиэлэри, туоһу суруктары туттардылар. Саастарынан тыырыллан, араас нормативтаах 18 үктэлгэ быһа холуйан 600 киһи кытынна. Быйыл оҕолору кытта хас да тэрилтэттэн элбэх киһи кэлбитин бэлиэтээтилэр. Ытыы, тардыныы, 1060 метрэҕэ сүүрүү, уһунустаныы, гиирэни анньыы уонна да атын көрүҥнэри анал үлэһиттэр туттулар. ГТО туттарбыттар преимущество спортивнай залга киириигэ скидкалаах киирэллэр уонна бэйэлэрин үлэлэринэн иһэр ити уоппускаҕа үс көрүҥ эбии бара киирэр уонна эмиэ ити тэрилтэлэр бэйэлэрэ эмиэ стимулирующайынан төлөлөһөллөр бу. Билигин мин үс золотолаахпын уонна икки бронзалаахпын. Сүүрүүгэ бронза уонна ытыыга бронза. Билигин бу ытыыттан кэллим. Төрт золотолаахпын, икки серебролаахпын уонна биир имиэттээхпин. Мен биир аны туохха ыстаныыга дьарыктаныахха наада. Төрөөбүт түөлбэлэригэр сырдык ааттарын үйэтитэллэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр Лесной туос дьиэтигэр анал байыаннай дьайыы толоонугар олохторун толук уурбут Лесной түөлбэ олохтоохторун Иннокентий Куприянов уонна Семен Герасимов сырдык ааттарын үйэтитэ сыаллаах тэрээһин ыытылынна. Кинилэр иккиэн дойду көмүскэлигэр сулууспалыы сылдьан хорсун быһыыларын иһин өлбүттэрин кэннэ эр санаа уордьанынан наҕараадаламмыттара. Васяна Птицына салайааччылаах Лесной түөлбэ олохтоохторун көҕүлээһининэн уолаттар үтүө ааттарын үйэтитэр тэрээһиҥҥэ сэлиэнньэ олохтоохторун икки ардыларыгар бастакытын ыытыллыбыт бильярд уонна дартс көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэр буоллулар. Бу аны тэрээһин оттон дьону түмэр игин диэн бастатан туран, оннуттан оҕолорбутун ааттарын үтэтээрибит. Оннуттан бу маннык спортивнай чөл майа диэн ааттаахпыт буоларын да быһыытынан бу маннык спортивнай күрэхтэр биһиэхэ майаҕа элбэхтик буолаллар. Администрация олох Ити өттүгэр наһаа күүскэ үлэлэһэр. Бу бастакы тэрээһин, онтон кэнники дальше баҕар сылайа булуо, баҕар сыл көтө-көтө, но уже үгэс курдук бу маннык бу күрэхтэр буолуохтара диэн бүгэр эрэллээхпит. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.